Gyrðingar. Það samfélag er sjúkt. Það búið að loka reglum. Rugglið. Þetta mafía. Við ættum að leyfa þér að fara á hausinn. Ef þú ætlar að búa hérna áfram, þá skalt þú bara hugsa þinn gang í gang. Kæri félagar. Við bændur tökum aftur völdin í okkar hendur. Nú það snarvitlis. Þetta eitthvað grín? Nei, þetta ekki. Þú voru verið að grínast mikið þá verið.